Oye. Wala tsara tsika jiaby agnatin'ny Facebook. Tsy haiko na hitanareo zaho karaha hitako. Bon, peut-être c'est le soleil aussi. Coucou atsika jiaby. Koa nareo agny, est-ce que hitanareo tsara zaho? Fôtony misy taniandra. Je sais pas. Est-ce que vous me voyez ou pas? Hitanareo zaho. Est-ce que zaho hitanareo sady regninareo confirmer azafady alohany zaho hikoragna. Merci. Bonjour atsika jiaby agnatin'ny Facebook. Mbala tsara atsika jiaby. J'espère que vous allez bien. Amaikidikitry la rentrée ou aigny zay aty métropole. Hein? Outre-mer, il commence la rentrée. Donc, atsika hikoragna les amis, hikoragna anaka tsy ataoko ela loatra fa misy afatra roa telo tiako alefa aminareo eto satria atsika gasy ty koa ndraikindraiky koa je sais pas. Hitanareo fiainagna ty izy ty zegny mila mitandrigny be zegny atsika amin'ny donia ty. Ke zahay na misy vidéo nataoko teto. Aleko amin'ny vidéo zegny koragna andeha ataoko eto. Vidéo ty tsy haiko viavy io namono tegna ko azonareo onogno boaka amin'ny vadina an-tragno. Tamy semaine loso zegny zay za koa tsy diso. Za nagnano vidéo nabokoa nipublieko taminareo hoe viavy ty namono tegna boaka amin'ny première amoronany. Satria première amoronany za taminareo olona anjary vadiny zegny. Reo zegny niaraka rehetra mbola jeune, lehilahy nahaizany lehilahy. De reo aminay nitombo nagnano vadiagna niteraka. Nivolaniko taminareo teto raha zay tamy semaine loso igny. Marigny savandy. Ok. Ino amindray raha mandalo les amis raha tegna naviany zany pody nagnano vidéo satria fa matetetiko za nagnano vidéo teto mikasika resaka belle-mère zegny. Resaka rafozana. Resaka belle-sœur. Resaka ragno. Fa navy nataoko teto koragna zay fa matetiky. Histoire igny riavako aby. La famille lehilahy io jiaby au courant. Lehilahy ty fa nisy vady agny. Lehilahy agny andeha hagnano mariage tamy viavy hafa igny na viany vadina an-tragno namono tegna igny. Rafoziny, ragnony, la famille lehilahy magnodidigny jiaby au courant. Anareo ka mbala maro te angala 19/20 rafozana. Matetiky za magnano vidéo zay aminareo eto anareo mivolie. Fitiavagna 19/20 rafozana ty. Mivolie nareo amy ragno. Mila 19/20 ragno. Anareo mivolie waza. Mivoleza. Rafozana aby reo tsy mijery anareo. Intérêt ny zanakandreo raha zavandreo fa tsy intérêt nareo personnel. Matetiky raha zay mipodiko eto. Ampodiko eto isanandra vaky koragna zegny. Jeudi raha vaviny viavinaty igny ambarako anareo zay nagnano vidéo. Izy nivolagna lehilahy io ndraiky la famille-nany jiaby, que ce soit maman lehilahy io, que ce soit anabaviny lehilahy, ilainy la famille jiaby au courant. Hoe lehilahy ty ndeha nambady hafa. Zay boka naviany viavy igny namono tegna. Izy koa azonareo tsara, histoire nataoko tamy semaine loso igny nitantareko teto. Misy tsy haiko viavy lako namono tegna nagnambela tsy haiky même pas 2 ans. Sans maman. Ok? Ke izy io zegny boka amy vadiny namoniany tegna satria tsy foeny vadiny, i vadiny amindray andeha angala vady faroe. Asa azonareo koragna. Izy igny keka rafozana. Rafozana complice, ragno complice. Matetiky za magnano vidéo zegny aminareo eto. Niany za farany magnano vidéo zegny aminareo eto. Anareo mbala tsy fefo. Mivolia mangala 19/20 rafozana. Hein? Tsanareo zanakandreo fa zanakandreo naterakandreo ny zanakandreo. Rafozana zegny nanino raha ataonao. Nanino raha ataonao, nanino raha ataonao agnatin'ny vadegnanareo. Itsy andeha nakalo zanany. Zanany zegny io zanany fô. Firy olo misarabady. Nareo ndraiky nahita rafozana, ireo magnano hypocrite ndreo. Ah,
courage feky mamatsara courage feky anao fa hitanao za io miteraka vatagna fa tsy miteraka jery zay fo ataondreo ireo hypocrite sanany raha fozana hypocrite volaniko zegny excuse-ndreo za ty miteraka vatagna fa tsy miteraka jery ke izy koa izy magnano karaha zegny aminao zanako tsy la faute-naka ny sanany tsy raha hoe ke excuse fialantsiny baka zegny za fa nagnambarinareo isanandra eto raha fozana anareo ndraiky ragno baka volaniko eto koa ragno mary hypocrite aby ty hoe devanao eo reo kokoa masherety hoe manamour d'amour zegny hoe ragno tiako magnitra antely za tsy milanadako menambadolo afika anao fo anareo igny mba mangalagno raha azafady ia karaha ataoko personnellement baka zay baka vianao vova ianao tsy mahay magnajara foza tsy mahay magnajara foza fa raha foza koa mankadala za amiako point barre amiako bon paquet amiako sauce nany salade nany crevette nany makamba nany amiako izy poapoafako izy angalako micro aby za magnatsentsiny izy point barre ia karaha ataondreo mizaha intérêt-ndreo ndraiky intérêt-ny zanakandreo azonareo zegny ireo mizaha intérêt-ny zanakandreo koa nareo zao misy problème ndraiky vadinareo raha fozana nareo hypocrite fa magnano volagna anao fa courage fa mama courage fa anao fa za ndraiky mbo hivolagna amy zanako nareo ko en plus zanakandreo koa miaraka amin'olo aroe ndreo zanakandreo misy viava araiky ary fa reo complice araiky ary fotinasa araiky ary magnamia raha intérêt par intérêt raha jiaby zegny misy sanany mandeha agnatin'ny tragno raha fozana magnano mandoky magnano mafatragno magnano zegny hoe magnano na tragnony reninao fo tsy ary diovinao anareo ndraiky mandeha magnadio tragno raha fozana matin midi soir ody mama navy za io sanira mety ataoko aminao atanao mananjara ampiasa raha fozana exemple amiako anareo zegny tsao fo misy mandalo amy ribany tragnonareo raha volaniko zegny tsisy question mivize olo fa exemple raha amiako anareo zegny boka amy video ny tantarako taminareo teto iviavina montegna boka amin'ny infidélité ny vadiny après la vérité ny boaka ila famille lehilahy io jiaby au courant fa i lehilahy ty andeha nambady vady hafa misy vady faharoeny ça veut dire raha fozagna ragno jiaby complice tagnaty to après ambe anao zo ke nagnatsentsiny raha fozagna io tsy malala fomba io ke reo malala fomba ireo raha fozagna magnano mody magnano mankatia anareo io nefa ndraiky mibadiky anareo fa hainao anao fo zanako le nataonao feky fa hainao za misoutenir anao jamais reo andeha nakalo zanakandreo plus que anareo ireo tsy andeha ankatia anareo plus que reo mankatia zanakandreo c'est leurs enfants ireo nitondra ireo tseka aby agnatin'ny kibonao ireo lehilahy aby anareo zao miefa raha fozagna anareo andeha ankatia anareo plus que zanakandreo nareo zalahy misy magnano calcul mandeha fara est-ce que agnatin'ny lohanareo agny 1 plus 1 égale vraiment 2 agnatin'ny jerinareo zao nareo miefa raha fozagna anareo andeha ankatia anareo plus que zanakandreo jamais de la vie ireo mikola aminareo mankatia anareo io juste parce que sanao magnanognano raha intérêt par-ci maro baka olo zao tsy mikola amin'olo koa tsy par intérêt izy koa zegny anao hitandreo zoazondreo raha anao manjary raha vinantotiagna fa karaha zegny hoaninareo mbala tsy eniky nandalo amy raha fozagna ty o za zegny tsy eniky nandalo amy raha fozagna hypocrite hanitra ty koa tôdy raha fozagna hypocrite reglegle agny amia volagna za tsy mijery za zao tanareo fa nagnamia conseil ratsy koa tsisy question raha ke conseil ratsy maro olo agnatin'ny fiaragna io victimeny hoe toetriny belle-mère victimeny toetriny belle-sœur maro olo miegna raha zegny mitseka azony raha fozagna azony ragnoko tiako oro aminao aby anao igny maregny samatra za zegny nisy ragno nankatia za po lala minono wajuju mahay izy ireo tsy raha mankatia anareo anao miana lakora reo fa minatenao moa tsy hainy baka ragno
Are iza buko miala no miala kilando yo. Yue. Allo. Akor marango kti fa misrango afa kwa anka yenge. Akor marango kti ko korma jijino. Iya fa eno mwana da kti no zenyo tondo. Iroram jouer role. Tan misrai nane tondo tienga. Mangano mankatiana ro faranare vandarerki. Miss mangano toetre zengy. Ia? Surtout baka anao zao toji rafozagna anao zay manambady zanany tsy tiany. Nandafy aty. Maro olo miegna am raha zay ndafa za misy namako zay Marseille. Mivolagna zegny aminaka. Rafozagna nany tsy menatra mibaribary magnaboaka izy fa anao tsy tiako. Uza ouais za baka misy question. Azafa ataovanareo keredy vidéo ty fa ty hitapako. Anareo tenareo magnano vidéo après anareo tsy tegnano kerakera mba mampamotive olo magnano vidéo. Il y a quoi même? Mettez le cœur, tapotez le cœur, mettez j'aime, mettez je sais pas et puis partagez le live. Ya jusqu'avant mdora fuzna mwanda masera abti. Iro belle sera hypocrite mwanda masera abti. Alifasa mndoani. Keza mis question. Ana ro rafuza nyei. Ana ro malengi ira duk manambadi zan kanaro. Ana ro malengi ire an manambadi zan kanaro. Ana ro malengi zan kanaro le lana mbaduma. Azoma ta devnaro nambadizu. Miss kun magagaza miss ulumbelu miss ro rafuza ngabu. Chitiendro viaving vadin zankandro atondro midi 14h fo mampiadi ile laing ndreki ndek vadin jusqu'à romande mamorum preuve ya iza no chitio iskobaka ena robaka ndek kobaka angatin vadinga izing asa we rafuznge mandeo matetki havoy lera le lancio atonfa ya isto tsinanga jaza zana mimen vulanga tio zengwe nefa itsi mangambaran marni nefa itsi mangambaran mari imbaran nda abka miskop kale la fuanga kwa miarka mamandro mi vulanga mama ifuko tandengesa me chutiena ro kuranga ti fa c'est la vérité anaro le la tem tande vulanga mama naro aluan mangala version vadinaro kendki fa masie ka abiti azoma mangamena ro plaisir ngabufandinga ulu benarosa ulu benarosa vadinaro ntamu parce que nakabaka viu timkin ko charwe isko no joti mama no ni vulngamno fa ya ira ize vadino tena ngan karazeng tamnaka nangan parari tamnaka nangan tarari tamnaka anoch tout de suite mandem manganwe kik ambo masie kari ya na ina nangan kare mama ko nefa no titio déjà volone zenye. Deuxième chose alwana non denga seka vadino ano mang tan version nan madame karakor tsara zuto ezana ndenya sai nin problemu mama karamvulga no zenti nanga jaiza no nanga chip vulga iza no parari zenga tonulu chi zengfa defa masieka aza to dzale la manganzinge no chimang tan version nakava dekta no fa masieka foto ni renno chikaru moro edatsike moro tsarabeke na chikazama pizano tsarabeke fa zavadino azna rose misrango abiti kwa foire kwa atsikati mamangala unda ede fangalanga 19/20 in marata davnaro 19/20 angatini vadinga. Pourquoi narom ta 19/20 angatini vadinga? Pourquoi? Misnino. Pourquoi faire? 19/20 angat vadinga ma zonaro diplôme nino. Diplôme de une bonne femme au foyer. Ça diplôme tchako bakaza, je sais pas, est-ce que narom azu diplôme une médaille d'or de femme au foyer? Iskom nakabka rafuznga zen, rafuznga mila jenga. Isma nga jano. Zen. Misbaka rafuzanga bitie. Iro zengi. Miarka miza uluingi fatstiendo.
tsy tiandreo nefa iny safidiny zanakandreo akory atao ireo amindray magnano mandeha mitady viava megna zanakandreo ambadika ary raha vitandreo rafozagna ty anareo rafozagna volangiko zegny anareo rafozagna ty oe maro nareo mavita zay rafozagna chetoany koko amina fiky misoalata mandeha aminareo ikoragna ty mandeha aminareo anareo ka problème nareo mila olona atao mizanakanareo vady amboanareo zegny hitako aminany io ankamarozany tianareo zegny viavy igny antragno ao fô marandraigny mamafa tragno mandoky anao rafo zegny mipetraka ary io mazanakanao naterikanao na zanakanao naterikanao fa tsy voabekonao nandoky hanigninao matin midi soaraky anareo mila zanakanao tsy zanakanareo ande adressenareo andoky hanigninareo mantsagna mamafa tragnonareo magnano lasira magnano pachifon manasa lambanareo kovety igny atapy ary rehetrimbé mo lindry agnatin'ny vadiagna zay ke mila magnano manasa lambany rafozagna mila mamafa tragno rafozagna koa zay fo contrat-ny vadiagna za tsy midriky azafady izy io bôka samboly zegny amin'ny analyse-nany resaka rafozagna ty za tsy andeha idriky agnatin'ny vadiagna ke za zao mila magnadio tragnony rafozako pourquoi faire za koa tsy teo zegny tragnonany io tsy voadiony tsy mahampy ma za magnano devoir à la maison naka agnatin'ny tragnony zanany nataoko vady agny tsy mahampy bonjour Kadria bonjour anareo bonjour za bako mamaly commentaire anareo jiaby tsy mahampy mettez les cœurs s'il vous plaît sinon je vais quitter le live voilà parce que des fois même aussi vous là vous aimez trop ça mettez les cœurs et puis on va continuer à parler non Zats d'accord amzeng ke izy mila mfomarandregny mila mamboatra dite rafozagna mila magnano zegny hoe mila magnano zegny hoe exemple nambarako teo igny I viavy namono tegna ny volaniko taminareo teto tamy semaine loso igny za mitandrigna esa tsara niboaka la vérité nany igny I viavy namono tegna boka amy première amoronany nataony vady igny boka amy l'infidélité ny vady na boka vady nandeha hagnano mariage amangala deuxième femme tsy nagnambara izy namonoany tegna na izy naty nagnambela tsaiky même pas 2 ans azonareo zegny la vérité zigny boaka I raha vaviny viavy naty igny nangala parole tamy réseaux sociaux ny volagna izy volagniny karaha ty la vérité ny raha io la famille lehilahy io jiaby au courant fa lehilahy io andeha hagnano vadiagna la famille jiaby zay dikan'zegny baba mama ragnou iry belle-sœur sy ny tariny iry belle-sœur chetoany iry belle-sœur koko minafiky tsisy raha pare ireo jiaby tagny au courant volagniny raha vaviny viavy ty la vérité ni boka fa volagna raiky fo nataony raha vaviny viavy naty igny I tsy mahazo zanaka koa amy donia ty satria raha vaviko nato izy nagnambela tsaiky 2 ans tsisy reny eto I feny lafo izy raha jiaby nandalo amin'ny raha vaviko igny fa koa la famille ny lehilahy ty ro jiaby au courant que le lati andena mbady viava fa ro au courant izy ni ro au courant izy ni sulniaranga endro raja projet jab endro fa ro nagnano mood hypocrite amna rek tantragno ty fo la jabi azna rosin ke mi vuliana ro magnano gege magnani gege angatini fiaranga ty misana mandem rafuzna kwezi mama mbona namdema mangi rafuza Agora tsara fo. Tsisy nino ndraiky rafozagna fa andeha agnatriky volany bazarnao baka zayo. Ia, merci merci aminao ravinanto. Ia, merci. Na olobe no ry fo volany bazary tsy aterinao amy rafozagna anao magnatriky volany bazary. Maro zegny le toetra ataony rafozagna ka ro tsy mijery anao nondro vola amindreo volanao hanindreo azonareo zegny anao zao lava amy tragno rafozana mama ino ma raha mety ataoko ato karaha malotoloto tragnonandro mety fafako
Aya fafafa zay. Aya ma ichi vulu, aya ma ichi vulu amnao zafafagna. O contexte mampitombo asanao koa. Io misy kovetiny lamba ko ny zanako. Mangoatsiko baka vitinaka hitanao. Atoezagna ty. Asa vitanao koa magnano zo. Mi-existe raha fozagna maléfique aby ty volanko aminareo zay. Ndraiky belle-sœur maléfique ty. Ça existe réellement dans le monde. Hein? Anjaratsika mangala onondraha fa misy raha fozagna na hitany karaha io. Zanany misy viavafa ry. Io tsy raha andeha ambarananao. Izy mahazo anao amin'ny telefona, asa anao tokony mipetraka aty ivelany, tsy haiko. Asa anao mipetraka amin'ny fatriky province hafa zegny anao, je sais pas. Allô mama akory mazanaka anao, akory mavadiko misy jery. Anao koa mahita izanako ato misy jery. Anao tiany Anao tiany. Tiana anao ty izato tsy miboaka haligny, izato misy jery, izato mandry, izato zegny hoe zegny fo ataondro. Zegny fo ataony. Tamiko ro anao agny amindray maregny amin'olo. Moi, raha vadinao agny amin'ny disco izato misy viavinany, sary mandeha, sary fo mikoragna. Olo mangala sary mandeha, mandeha magnatrika aminareo kitompim-bady. Raha fozagna anao hypocrite ty preuve. Izato misy zegny hoe, izato misy zegny hoe. Mba mangala ondraha. Nano andeha nidriky vadiagna zegny. Raha fozagna koa hitanao tsy nanjary. Mangala ondraha. Karaha ataony mangala 19/20 raha fozagna. Fa ela nagnanaovako vidéo zay taminareo teto. Ampodiko. Volia volanko mangala 19/20 amin'ny raha fozagna. I raha fozagna aby maro raha tsy fagnahy. Irô i belle-sœur aby ty mal raha tsy fagnahy koa irô io. Irô zegny misy rô karaha ikony. Anao sans façon amindrô. Fa anao koa fa tsy miady amindrô sara anao tsy raha fatiandrô. So anao koa tsy mety botobotegna. Hainareo botobotegna zegny. Le raha agnirandrô anao mila magnano. Ataova ty, ataova ry. Na karany fo tsy nampahazo ndraiky hiraka. Koa amindrô io, ndraikindraiky amindrô raha fozagna aby. Na karany aby fo tsy nampahazo koa ndraiky hiraka. Ataova ty, ataova ry, ataova ty, ataova ry, ataova ty, ataova ry. Na karany fo tsy nampahazo. Azondrô narô. Ia mama, za bako vita ty, mandeha ry manasa lambanao ry. Ia, tsy magnino mame, za bako naninao an-tragno tsy vitanao. Anao ndraiky tsy mavita magnadioninao an-tragno raha mosenao magnadima. Nagnino manao taia? Tragnotsika karaha many. Za koa tamin'ny mamanao tagny. Tamin'ny mamanao tagny. Aia man priorité raha avako avy. Za misy question aminareo. Aia man priorité? Anareo manambady. Tsy tragnonareo kendriky madio hanigninareo masaka amin'ny priorité sa? Mila ny raha fozagnanareo kendriky masaka zay na vao mandoky ninareo agny. Et puis moi, za tsy mavita io. Araka andeha andoky ny vadinao, andeha andoky ny raha fozagnanao, andeha andoky ny vadinao. Za raha tsy mavita. Azafady. Ia? Za hitanareo raha fozagna koa fa mankadala za na belle-sœur. Za mamesa aloha. Karaha ataondreo magnano hypocrite ndreo. Amiako très bien. Très bien io za tsy mijery. Raha fozagna koa fa magnano sary verijery za tsy miasa aloha. Amezako fo. Zanakandreo koa tsy faly de merde izy. Ia? Iskambegna antegna amin'ny dunia ty zegny olombelogno amin'ny dunia ty zegny andeha ho victime zegny fo amin'ny raha fozagna io. Irô tsy tiandreo anao, zanakandreo tiandreo anambady. Nefa ndraiky anao koa nanalala zanakandreo va. Za tsy tia zo izy misora amina fiky viavina lainao vady ty. Misy araiky zay ndafa ty tsarovako raha baka za zay baka ikoragna za misy raha tsarovako. Misy raha fozagna ny viava araiky zany contact za ndafa ty. Hitanao raha ataony raha fozagna. Izy koa zanany fa mandeha miasa raha fozagna ty magnano mandeha midoko amin'ny viavo. La journée magnano midoko, midoko. Izaha fa tsao misy raha ratsy andeha ataony viavy ty donc asa mitsikilo raha ataony ino raha andeha ataony izy ty. Iazô vola andeha ikoragnana amin'ny telefony. I raha fozagna midoko. Tsy miala koa fa hely vady loso ny asa koa amizay ndraikindraiky la tragno zay tsy fankalavitra asa hoe tragnon'ny raha fozagna va dire peut-être asa 20 mètres 30 mètres miala nindrô
Kofa hitany zanany losony asa igny, avy izy baka igny. Ode, salam alaikum. Akore, tsara fo mame, ino mba vovo? Hezanda petrapetraka eto angalangala chichiko aminareo ato. Iya, hitako baka zanako igny agny loso nandeha niasa igny ke, zahay dokidoko, dokidoko eo misy nino mba anao ma tsisy jalinao raha fozagna ty? Anao ma tsisy jalinao? Idoko agnatin'ny tragno anao ma agnino mba anao io idoko io? Anao mo tsy hagnampy hagnano ménage, anao mo tsy handoky, anao mo tsy pasy. Idoko hagnano fitiavan-draha. Andeha hagnano inspecteur Colombo. Inspecteur Colombo zegny anareo? Magnano enquête-nana gauche droite. Igny fo andeha atao tsisy eky. Attention, misy roa avoka regny. Misy laposiera ry hoe hitako mba iforafora fa tsy tsara laposiera magnany. Nagnino tsy ameko anao feky place-naka agnatin'ny tragno. Ka regny anao mahita raha te. I laposiera ry adodosoa na io manao tsy mitsangana idiovinao laposiera. Maro koa nanareo victime raha zegny aty ivelany koa na Madagasikara mais des fois koa fa hita fa raha fozagna tia moreran-tegna moi za magnamia potraka. Potraka. Because za tsy mavita andeha hagnano ménage-naka, andeha hagnano jalinaka mitokantragno, andeha hagnano ménage-ny raha fozagna koa ry. Pourquoi faire? Elle peut pas faire? Andeha ino? Ino raha andeha hanaovako zay? Maro viavy karaha io. Mama. Allô? Oui, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Za io andalo aminao andeha hagnadidio tragnonao kone. Asa possible. Ok, mavia anao. Anareo mavita mandeha magnadio ny raha fozagna anareo, na andeha hagnadio tragnon'ny reninareo, no tsy vitanareo. Fa fangalagna 19/20 edy zegny edy exemple tsotra fo. Karaha igny amindray raha fozagna igny, mashallah, magnano mivolagna anao devant olo izy. Devant anao io, izy magnano mikoragna. Nahazo zanaka zaho, vadiny zanako, mashallah, zay fo raha regninao. Magnadio tragno raha jiaby mipilapilatra hazo zalahy, zay sambatra. Anao masambatra nahazo raha fozagna izy, nahazo vinanto karaha igny sa, anao sambatra nahazo boto. Ty misy commentaire intéressant ty, besa. Za fa nahazo raha fozagna sarotiny ndraiky efa dinako mamako, noho izy fo tsy jireny. Satria za zanakan'olo sahirana, izy mihitsy mampirisika zanany, andeha ampirafy anao amin'ny viavy misy vola. Allô fo. Vous voyez, c'est comme ça. Za fa volagna aminareo. Za koa misy raha courant, fa ela za magnano vidéo mikasika i belle-sœur belle-mère ty. Tsy datiniany za magnano zo fa izy edy zegny. Zegny boka amin'ny viavina montaigny podindesiko misensibiliser ndraiky anareo izy ty. Raha fozagna, c'est pas votre maman. C'est pas votre papa. Raha fozagna anareo ka misy raha fozan-dahy, misy raha fozam-bavy. Donc ireo tsy babanareo tsy reninareo. Ataoko karaha zay donc ahaizanareo izy tsara. Ireo tsy babanareo tsy reninareo. Ireo mavita tsy mankatianareo en fraction de seconde ireo koa tsy mankatianareo. Azonareo raha tiako ambara. Donc io zegny azangalagna 19/20. Abako ireo tsisy andrany, ireo andeha ankatianareo plus que zanakandreo naterikandreo. Zegny edy fa navy nivolaniko teto volagna zay fa ampodiko ndraiky niany. Ireo tsy andeha ankatianareo plus que iry zanakandreo. Na anareo koa misy problème ndraiky zanakandreo. Ireo tsy raha midriky halala igny. Ireo mizaha fo. Après amindray ireo mandeha amin'ny zanakandreo ry. Ia, fa hainao mamako ato tia vinanto, eko be anareo mifagnaraka. Zay tsy hifagnaraka. Azafady danger noir fa zay tsy hifagnaraka. Maro raha fozagna manovolagna tia vinanto nefa jerindreo riandreo. Moi, anareo mitady za alenareo baraka amin'ny raha fozagna anareo za hitanareo za tsy mikôsy maso amin'ny raha fozagna.
Mbarko na ro tsara zambagna pofa kofana kadalaza amezoko. Voilà, fotoneko ko andarek zam mela agnatin'ny tragno mijanaka ro tsy mijery za. Donc ina veny zany de vous za tsy sakamala raha foza na fahitanao no mazony mary. Za tsy maly izy tanao boka zo io raha fozako io zegny hoe anareo mila 19/20. 19/20 mirafoza, 19/20 mirafozan-dahy, mirafozam-bavy. Io koa raha no marché toany ty koa. Raha no marché toany. Oh ma chérette, oui, tsisy olona takalina nadako anao. Hop, ma anareo igny maregny zegny wa. Rô tsy tia lala zegny. Rô tsy tia lala zegny. Bonjour, Vazio, bonjour, merci. Vraiment, izy volako aminarô zegny. Dinia igny narô. Surtout baka anao koa niditra agnatin'ny vadegna hoagna hoe. Niditra agnatin'ny vadegna anao zô. Asa hoe maman'ny lehilahy igny mipetraka marikitra anarô asa fanaty vady. Avy amindray vadinao volagna aminao. Allo zo atsika mipetraka miaraka amintsika tragno araiky ato e. Fa zo izy mipetraka izy araiky ary se sentir seul. Era be ataonao amin'igny. Koa anao tojo rafozagna tsy nanjary. Na nikenao vadinao, ok ampidira amintsika ato izy atsika jamy. Oh no ampitsinjany rafozagna anao tany maiky. Oh no ampitsinjany tany maiky. Oh no ampitsinjany mogodro. Mogodro vody fo mikoragna. Kaza midika amizegny mes chérettes. Ambilafo za tanarô raha tsy fagnahy. Oui. Tout le monde passe par ce moment-là. Izy koa anao fahitanao fa rafozagnanao misy toetry. Amina maresagna trembava asa izo zegny naty vady izy zaraiky manjary mi se sentir seul amin'ny tragnonany ary. Non, anao afaka mandeha mamangy izy ndraiky vadinao fa andeha angala izy boka ary. Miaraka mipetraka aminarô, ma chérie, tu vas souffrir. Tu vas souffrir dans foyer là. Maro rambo hitanao agnato. Tsisy vandy zegny ma sœur mila mitandry fois mitandry ma chérie. Pardon de. En tout cas. Pardon, mila mitandry vraiment narô mila mitandry. Mila mitandry. Fotony dunia joti. Tegna ni tsaka koe volagniko izy aminarô fa déjà raha raiky fa afaka ambarako anarô koa zegny amin'ny raha hitako mandalo amin'ny réseaux sociaux ty. Ajanonany resaka kamkamarady ty. Voilà. Anarô mijanona resaka kamkamarady ty ry avako abe. Impira za mivolagna zegny aminarô eto. Tsy mahafatanao mandeha seul zegny mandeha amin'ny lalabery. Anarô zala tia problème mahafatanarô jo mandeha boka mandeha amin'ny terasy mirelax na tsy dia raiky amin'olo zala. Joti fa tsy fagnanaovagna camarade gauche droite le monde d'aujourd'hui. Le monde est trop méchant. Mba karakory tsara tsika ty ry avako aby. Le monde est trop méchant. Fa tsy le moment joti kanarô mbala mila namagna gauche, namagna droite, namagna au milieu, namagna zay aty, namagna ary. Basi. Ça n'a pas à voir franchement, moi je suis désolée. Hein. C'est pas grave, antena toko nous fa navnis name, karaton tata ul fa voix. Ul navnis name, itantena ko fa namga chipare zanangala kwengnaka. Fa jo fa tsy fotoagnany fagnanoavagna namagna maro aty, ary. Non. Joti olo fa enarô toetry zo fa tsy toetrin'olo hazo antoko. Fa tsy toetrin'olo hazo antoko amizao fotoana izao. Za zegny olo magnatsipitsipi koragna aminarô eto fo fa izy edy zegny tsy niady za volagna aminarô ary avako abe. Vaut mieux être seul que d'être mal accompagné. Vaut mieux être seul que d'être mal accompagné. Ça va pas que dans le sens d'être en couple. Ça n'a rien à voir que dans le couple, non.
nawe entre nama, nawe entre la famille, nawe entre vadinga ratek vlang namzing. Aznarozing. Vaut mieux être seul que d'être mal accompagné, que ce soit avec vadinga, que ce soit entre famille, que ce soit entre amis. Non, mais à un moment donné, réfléchissez un peu. Zayu bukan bloqué na mga mar fek marandeni. Ah, tchè quoi? Bloqué na bloqué, tira problème. Zabu ka tangana ka faka jum bloqué. Ah oui. Zatchen que na itaoul que matin solitaire azé. Non, quand tu es solitaire, rien à voir que non ou que kara ou chi tie nul, non. Fana vnanka tie ou la no fa chi chance mangala un ramdre. Markuna tskati ulu mankatie ulu ano mankatie ulu ano tia nam farai chanjarantenga. Rajabzik, ça existe dans la vie. Zatengi sanul mankatie ulu maem mankatie ulu maem mangala ulu nam maem yavngam nul sans façon. Fati yut chance na ka hiraha yu. Chi chance na ka fotuni yizambal konero ma tête campagne na ka etu. Causing un homme a mis trop de considération. Ils a mis trop de respect. Toujours foutaise de gueule à un homme nazi. Toujours foutaise de gueule en pour de l'homme nazi. Ça tient quoi nous a beaucoup no ulfa nous mangis fotungro mangajaro jamais on te respecte pour ça. Ano toujours zeng alendro kara ulu chisidjeri, kara ulu chkomple, kara ulu tia kwet fanga zavanga izamnaru. Zakun gaga misoul rien qu'on voulait. Ah, je peux pas aller au restaurant toute seule. Mais pourquoi? Je savais pas que pour aller dans un restaurant, tu dois être à vingtaine de personnes. Hein? Je savais pas que pour aller au restaurant, il faut être à 10, à 30, 40. Justement pour éviter les problèmes. Tu vas seul. Tu es sous le amnaka, franchement, zing. La solitude, zing, ça tue pas. Un non solitaire, un non zachamandemanok, ça tue pas. Des fois, c'est mieux parce que mon pisse la paix cerveau, non. Ok, des fois, zing antenga vulga antenga ti seul, antenga ti sna manga ayen tienaru. Ok, courage, vas-y, au faël, la noisette, je t'attends live. Courage, bon après-midi à toi aussi, hein, ciao, ciao. Donc, ayen tienaru. Anaro marnam ngasa. Anaro marnamnga nefa problème phrase naro ngatin zusa anaro mandereki cerveau naro tranquille atavam commentaire réponse naro ayen tietie naro anaro zeng misnamnga maru nefa zeng problème frangat aznaro ngatin zusa anaro mandemanokna nefa tranquillité am cerveau naro anaro la paix spirituelle diabio peace of mind ha azafade franchement sananda za mga minaro conseil chul faran misjer ndek niatifa nanka tiul beza atitam fenga naka bawe ma na mga iresnon foma diu chisa yai chisninu mais des fois yitok fa plus ano mga boka ulu ano manka tieiro plus zeng le respect zéro plus zeng le respect zéro apizavandro no tsara bekfa ano manka tieze chawane à un moment donné ano tompin ta fandine quand on voit bon c'est la vie tof total zai fanandal comme que fanandal amrakala bakano amrakala ze ano tchmet tofko faites attention joti dunia jori ava kwa bise Tchakara kori vlan ko zamna fa dunia joti vraiment ul jone chispitiem nulo dunia joti dunia c'est chacun pour soi zeng tenga is donc ko zeng tenaro angres na is
dunia vaizy tegna hitako hoe olo zegny chacun pour soi. Voilà. Zegny. Tsisaiky. Indraiky misy olo mbola olo normaly, olo mbola mety ankignana, fa izy io misy zegny olo mety ankignanao, nefa amina mare, azonareo zegny amina mare amindray, raha jiaby mandalo, igny mbo nanignainanao fo olo igny nankignanao. Jo fiainana jo les amis, za vraiment mahita raha na andavanandra hitako amin'ny lalagna eto, olo jo amin'ny lalagna fa tsy fampizaha zegny ne. Olo samy fa magnegna fiainagnandreo fa magnegna jalindreo parce qu'il y a plus de temps. Donc le peu de temps qui vous reste encore ninareo agnatin'ny tragnonareo, soit ndraiky vadinareo, soit ndraiky zanakanareo, consacre zegny pour vous. Za baka hempaka feka mitoetrin'ny namagna volagnin'ny Janoara. Ah, anao zay kapaka hitako tia labanda anao ty. Fa indroendroetsika za fa anao tsy tadia goto. Io baka faninaka koa numéro 1 kabaka iangy ty. Ia? Ah, no jo ka tofiko baka ora na patofiko anao zegny. Ia? Za tsy chance aminany les amis. Zegny aviany za jo olo mivolagna Nanine, Manon, tu veux pas refaire d'amitié, aller sortir. Si je veux, je sors tout seul au café. Si je veux sortir tout seul, ça mandem geka café, voilà, mandem mihina. Pourquoi toujours il faut être accompagné? Vaut mieux être seul que d'être mal accompagné. Que ce soit en Tinivadienga, que ce soit entre un âme, que ce soit entre familles. Donc, le sens ni vaut mieux être seul na casa, c'est pas pour un seul truc. Pour 3 trucs. Entre oula matin va bien, entre oul pinamra, entre oulu na la famille. Izukuni zamba naro la vérité nyantine yetu meti itouché naro fa. Marne oul mandalam situation ne we problème familial zeng. Maro. Zeng fa courant fa tsy tokony mamengtra olo andegnany courant kara zegny. Maro olo tsy d'accord am la famille, tsy d'accord am olombendro, tsy d'accord am rehan, tsy d'accord am dokotry, entre famille maro olo mandalo amzegny. Firy iny témoignage n'olo avy aminaka ty. Ah, za ndraiky olobeko, za ndraiky papako, za ndraiky mamako, za ndraiky zegny hoe za ndraiky anadako, za ndraiky raha zegny fa misy am la famille jiaby. Zegny raha fa tsy magagatsika zegny raha zegny ka misy am la famille nao raha karaha zegny ny raha ataonao karakoa raha ataonao misy éloigné mba anao zegny tsy azony problème zegny satria anareo plus anareo les nerfs les heloko les raha jiaby maro raha indesiny zo ry avako aby azonareo zegny maro raha indesiny zo maro. Abako misy baka tsika olombelogno zegny tia mitana rampo. Miaritry fo nareo tsy mivolagna fa raha igny gardenareo. Plus que gardenareo, plus même mampararegninareo après. Raha zegny efa tsy mampamenitra mivolagna zegny. Maro olo fa tsy courant araiky ndraiky la famille ndreo. Et puis il y a quoi? Vous allez mourir? Votre vie va s'arrêter? Hein? Anareo jo zegny parce que voilà, je parle pas avec si, je parle pas ça y est, vous allez mourir quoi. Anareo zegny fa tsy fiainana votre vie là va s'arrêter. Fiainana anareo zegny jano parce que anareo fa tsy mikoragna am rehany, na fiainana anareo fo mandeha anky anareo ndraiky andiniky nareo tsy andeha. Mes chéris, avancez. Misy anareo voamaka oui Mayala même ça fait mal. Oui, ça fait mal. Mais qu'est-ce que vous voulez faire? Hein? Problème familial, c'est dans le monde entier, jusqu'en Afrique. Sénégal, Congo, Côte d'Ivoire, Mali, Guinée, Congo, Brazzaville, partout. Mandalon problème familial, ça existe. Jusqu'à Mrovazati, il y a problème familial. Ils ont raté vita. Zeng problème familial égal ratsima vita. Donc ni metamno nya tova. Mazava zengi.
simple comme bonjour courant na casa. Problème familial zen yura timehe u vita am dunyeti timenti mis fu sauba mis urun vulngam no zandak mi chance zandak ir la famille kum yad courant tchara bakaze muza engani tu is problème aznaro courant ron dak ngatini rakara yuzen casa ndik mi vulnga fa Zati tis problème am la famille. Izu Rajab mandal entre famille yu tchav karkara yu. Misrafum déclenche la diable. Maro na roman de fam pem na kam mi vulnga problème familial. Za mislera ta fandine casa lauza. Istimi problème familial. Ti vlank fam touche tout le monde là. Misare ki vunga tawakanda kana dépression. Maman on a dépression à cause de problèmes familiales. Fien ngando mandef wany. On a une dépression, non tu vas pleurer jusqu'à un tihina. On nous le mistake yo. A dire non, pensez à vos enfants, pardon. Ça fait partie de votre famille hein. Irzan Kanaro c'est votre famille. Eh oui, je suis désolée. Zan Kanaro c'est votre famille. C'est priorité de vous aussi. Zan Kanaro besoin naro comme sera mazonaro amna lael naro satia malaelu la famille ati parara azovul coupe Zan Kanaro la santé là hein on n'a qu'une amna mare problème santé non roubk tu peux rien faire tu seras vitano matanja henyi fono atova matanjka cerveau na mararis na karakorizi pense à toi dinier zankano dinier veluntengano dinier anmeta tono pour que tu avances dans ta vie fanoko peut-être karayan din kazala in marana toko in marakaratie azala hep kaza anolan lere fa yuchiova yuchiova Kena ro maru vulnga zom na kama ya la zaza la kajom la famille. Arzema tet ka barko na rom nempene. Za vulnga mnaro zatsma vo valka zatchaf kam ngamena ro zengi. Réponse naka. Zatchaf kam ngamena ro réponse naka. Amnanje fot misa rom tanta histoire na ron dalo rom la famille. Sa trom naka ngamena ro réponse fot nangin yu la famille na ro. Zajonga miena ro réponse amna marena ro nek la famille ro miad kuranga manjar zandra tifanga azna roze donc je reste neutre na rof comme tantara mais raf kambara courage fait kavako qu'est-ce que vous voulez que je dise même tu as raison valable j'ai déjà parlé des copines hein, tout à l'heure Fanja il faut rester connecté pardon voilà j'ai déjà parlé des copines pareil avec copines là faut savoir faire le tri. Rajab ze fam voulant tamnaro. You la femme andalon fien nganul jab. Problème ngatin vadir. Problème entre famille. Problème. Nandak ndakul mandalan problème dak zanka. Chis problème ma meng tamnal. Rafa nandalo avak nezeni. Arnav na tok tam vidéo na katet. Zanis problème dak zanak talangul. Mais c'est pas pour autant que j'aime pas ma fille en fait. C'est pas pour autant que ça manque tes ans, mais à nos familles tchèques, zeng famangala à l'âge de 17, 18, 19, 20, il y a toujours quelque chose. Parce que ro fanderan fiengan ro mis caractère mais en tant que zazing rien, j'accepte pas tout. J'accepte pas tout. Zatmen tu voulais non, zatmen tu garde ferme, oui. Non, tchkarati, non, jusqu'à mais ça arrive. Ça arrive, non, mais ce problème d'Axankano, mais ça ne changera jamais l'effectif en un homme Zankano. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Asa zinaro tante ko vena mnanze. Tima piova. Fiti avon un homme Zankano, artiman piova. Fiti avon Zankano amno. Tam zero zano com esse problema, tio. As na rozin. Mar kuranga na vitam sufin zano. Mankarati za.
Aznarona te kombara. Mandroup kaza. Mais ça n'atteint pas. C'est mes tripes. C'est mon sang. Quelqu'un n'a qu'à venir parler. Pan, pan, pan. De moi à mes enfants là. Ça passe pas. Ça passe pas, oh. Ça a parlé. Ça a parlé. Ça a parlé. Zain Mandjef. Jusqu'à Zana qu'on en défa. Pa. Je dis, hé. J'ai compris. J'ai dit, d'accord. Il n'y a pas de problème. Miss Zen Karayu Fien, non mis problème om Zan Kanozing. Vomé Kazen Yanom Yevchfa. Ulzing Dekndeki, Amberanofa, Banden Nangata. Fati Hunter and the Tondom Zan Kano, Fa Mandem Andrubaka, Mandem Salira. Et après, vous allez dire que non. Mayala, mistouet. Non, Mayala, impoli. L'impolitesse, là, ça vient des actes. Est-ce que vous avez l'impolitesse n'a qu'à mis boire fou. Et puis, chacun n'a qu'à parler. Voilà. Mais ça, nanira tonul kuranga mnirzanaku. Déjà, où le mandement kuranga za amnirzanaku, je vois pas l'importance en fait. L'intérêt. Ok, ça a ce problème de zanaku. Mais maintenant, ça là, c'était que des mauvaises passes. On va dire, situation difficile nandalov. Naza tinente non tantaratam noro, ni ranandal entre zé. Aznarozing. Fa itizing après derrière mon dozing mandem vulnga tengwe atiari. Ça m'a choqué. Mahazana quiz. Navam nakafulera. Fa iskozing. Ult tiendin comme servonan. Iro maïta fa normal furana tondouin. Mais il faut prendre du recul dans la vie et voir qu'au normal, ranandalwing. Amnakara karen, c'est normal. Ah, c'est mes enfants. Hein? Nazo vavon den rubkazam nirzanok. Nazo vavon rubkazam nirzanok. Irzanok maïta qui je suis. Irzanok maïfa zaza zarendo. Personne ne peut remplacer maman et ses enfants auprès de mes enfants là. Personne. Zantondero diaboun 9 mois. On m'a ouvert le ventre. C'est moi. Ni biafin ki bunaka za. Ni souffre d'atanatin zuto za. Et puis qui va venir parler? Qui? Hazovan de havi vulnga zing. I vulnga anden dubkaza anden karadza amnirzana azovi. Personne va dire quoi que ce soit. Bouche fermée et puis avancer. Mais si on a le mal comme commentaire, vous avez publié ça dans l'éléphant tam nakal mal. Coucou maman, ti sarnaka, voilà, je vais bien et tout. Ma on a revu naka, zala. Zanka no tijo. Zeti na ngampuye no miss zanka fa bekarate, oui ma chérie. Talangul naka 21 ans, oui. Eh oui, le temps passe, hein. Hey, le temps passe, ma chérie. Le temps passe, l'heure s'envole. Voilà. Ying talangul naka. Oui, c'est ça, c'est ma fille. Ça, c'est ma fille même. Talangul naka ying. Na ezok ni terk. Na rovra mi kana rondo kase lai. Karaoul fa, karaoul piravav, karaoul oxysande et tout ça. Mais attendez, qu'est-ce que vous racontez? Zan kanwakun zala fa karaou. Karafa complicité, non. C'est ta camarade, c'est ta soeur, c'est tout en fait. Et oui.
Donc, on a rom tantandre, ma quoi voulant comme na rose, c'est une expérience nandalova, corazé tchiela. Tantandre, manaro. Faiz nambara kuzengi. Miss Yulu, iroti ataki ano, tiendo karako mi ataki ano. Amzan kanarwa, roman de mi ataki anaro. Faites attention, les amis. L'air à courant comme nous, c'est des choses vécues, c'est des choses réelles. C'est pas le monde, hein, je sais pas quoi, réalité, la vie joti. Faites attention à Mnaro. Mnaro courant. Kezaka fani vulngara mombazan kazing. Zaibaka. Zaibaka check an video, mal fazat stafan an video, mal. Sa tu mis check via TikTok, hein? Is nangan video. Is in vulnga. Zao is mis via zeo is nangan challenge wizi. Chakos nis naita na rom razi. Mis via zes nangan challenge wizi. Is in 34 ans, is in tercachota. Ni tu kizan baka. Ah, Wisfa, comment est-ce possible à nos 34 ans, is ni tercachota, wis? Ma belle. Mais reste tranquille, en fait. Par contre, là, ça touche ma sensibilité. Eh oui. Zana ita viavti, chak viavti. Nangan kouranga yu, déjà, en quoi c'est tes affaires? Is 34 ans, tercachota, c'est tes affaires? C'est toi qui nourris les enfants? En fait, Miss Shulzengam Dunieti, iskot atochkam globalité, les kouranga. Miss Zengoul, en fait, il parle ni tête ni queue. Juste va vendre la boantico. Il n'a été viavon, vous l'avez 34 ans, Miss Zankachota. Il est où le problème? Direct, il se fait vous là. Ni to kikis. 34 ans, il Zankachota. Na 20 ans, il Zankachota, il y a un problème, non, c'est? Anoma kunkunga, nous, merununo. Hein? Au contraire, je sais pas moi, bah, tu es obligé de me critique mauvaise en fait. Hein? Moi je dis à 34 ans, tu as 6 enfants, alhamdoulilah. Il vient petit un TikTok où le diable n'est attaqué. Moi j'ai vu plein de gens qui étaient fâchés. De quoi tu te mêles en fait? Déjà, marul met courant ne quoi ne surtout les mamans, zef comme ils voulaient quoi marner en barre marqué ne. Misul rochen que misan que formando fa déformé. Vatran fa tisra met zav, nous n'ingim tsang na rek manunga reki, hein? Et vraiment rien à faire. Et pourtant vous êtes des critiques. Donc laissez-nous les mamans en fait, laissez-nous 34 ans, 6 enfants. Il est où le problème? Zajo 41 ans, j'ai 6 gosses. Il est où le problème? Missou Jori 44 ans, il mis 7 gosses. Il y a problème, omzing. Si sera tout comme et non ratin et confiant na joti. Ra important fa tsidiri nul fa ra andalo ra yenga nul c'est important non pas nair nga oul. Mais vivez votre vie merde. Laissez les gens pondre comme ils veulent. Laissez les gens faire leur bébé, laissez les gens faire... Hey, il y a quoi même? Il y a quoi? Presque jeune fille de 25, 24 ans, on critique parce que Maro est un homme de l'école et tout, mandalom la bébé net 20 ans, 19 ans, un homme zaro karal fanter kachota. Eh oui, excuse-moi. Ne faro nu tchalin terka. Nan tenga fan terka ti devaron tenga maresuru. Pourquoi? Parce que rochima karakara vatangando. Ma rojeni tano fa rochima karakara vatang. Zende tchanyan dan futon vulngaze. Donc voilà, moi c'est vice versa. Je sais pas, il m'a gagaoul est-ce qu'on a fan terka naro. Direct ouais. Ah? Elle a combien d'enfants? Elle a comme si, il est où le problème? Miss Alexander a 13.
13 ans, 13 enfants. Marandengro, cara petit déjeuner, mlumweri. Après, c'est vrai que ils chouando, ils 13, ils vont assumer. Mais le fait que tu as un homme mamelu et puis un homme critique. Déjà, il faut dire bonjour, hein, pardon. Voilà, c'est comme ça, vous voulez. Et puis, on va parler, vous n'allez pas aimer. Il faut dire bonjour et puis tu fais rediffusion live. Voilà, parce que fait, tu fais un rebobinage. Non, je n'ai pas de on a 25 ans. Un problème, tu as ma gaga. Chacun fait sa vie. Tu fondes ta famille, ta petite famille à toi. Tu as les raisonnements via avec ta vidéo, ta TikTok, c'est toujours des filles bêtes comme ça. Elles rigolent, hein. 34 ans, 6 enfants, oui. You know un truc, non? T'as quel âge même, et puis tu dis que la fille là, Zanka Chota, à 34 ans. Non, vous n'arrivez pas, non, tu n'es Zanka, va te rendre à track. Tu seras mette. Nous, jusqu'à ti. Hein? Et puis, nous avons tout qui coule fanterka. Eh Allah. Mara itam dunyeti les amis fa. Allez, vous avez mis tant de temps que l'antenne fienne. De resaresca nama, resaresca rafusa, resaresca belle-sœur. Non, entre famille. Milam tanding bem zoftonazo. Abakwa za janu fienne naro parce que rien chimankatiaza, rien imrafza, mirafzen chimafatre avakwabi. Chimafate mrafzen. Aznarozin chimafate. Ano jo rafesan zan kanon tukun mampalelo no no jo chiten zan kanon mampalelo no. Fano chiten ulkarkarari ari. Indira kwa mzee. Anaro marar ndeki kalu chini hina ngatinta waye yezengwe nene iska imbia anaro ngankaraze. Dunia jo faita tsika miara malala les amis, miara malala tsika mnanti. Pensez à vous. Miss Zan Kanaro, concentrez-vous, Zan Kanaro. Miss Vadien Naro, concentrez Naro, Vadien Naro, toi, van meti. Est-ce qu'on a romba la missav en mancatier Naro? Gardez contact. Est-ce que tu Naro avant à Chipareke? Afka mangala kwenga Naro. Tu chira forchi. Naro chira signé. Taratas check ta yere tubakanga abwanke zati chimila mira famnulu la famille nam cause tfangarka non maru ko fait tfangarka rosa mangala duratndo la vie continue mes chéris c'est comme 2026 quoi inchallah mais selon quelques autres et puis je sais même pas newding et moi ça m'énerve est-ce que Ambala Ringna Rosa? Je sais pas. Tiofu, ni hooding. Après, ça, il s'appellerait quoi? Après, ratin, donc, tu es cranché, na fani signal. Zachimae, et puis je m'en fous, na misulum signal. C'est pas mes affaires. Tu courant mandere avakwa fa na rombela kufa. Mitande m'enfienne, c'est tout. Faites attention. Tu m'as fait mandere que avakwa be. Tu m'as fait. Beaucoup tu es obligé de me 19 sur 20 refuser. Refuser on aura fait tu non. Eh bien en fait, tu lui montres que tu n'as rien à foutre. C'est tout. Franchement, c'est pas la peine. Non dans calories, non dans franchement, non. Donc on a rombé quoi. On va venir en premier tête. Mais faites attention à vous.
Tsanarô zaraiky fo an'izay mahita vidéo ko tia sa mandala amin'ny problème, que ce soit vadiana, que ce soit familial, que ce soit problème d'amitié, que ce soit problème collègue au travail, raha jiaby zegny misy andalovan'olombelogno am dunia ty. Donc dites-vous que vous n'êtes pas seul agnatiny situation io. Maro narô mandalo am situation io am dunia ty. Donc comme misy problème ka zegny narô ampiasagna, ataova asanao, anao mody. Za fa navy nagnano vidéo mikasiky raha zegny. Ho an'izay tsy nahita, mandeha mizaha resaka vidéonaka mikasiky collègue de travail. Za fa nagnambarinarô resaka collègue de travail. Mandeha miasa anao, fais ton boulot. Pendant la pause, vavanao foudia, t'es pas obligé de raconter ta vie, justement pour éviter comme namarès, on va l'utiliser contre toi. Donc, raha zay fa nambarako anarô ty. Problème entre belle-mère, belle-fille. Jusqu'au fait que faut pas te laisser faire, mes chéris. Marom naro vomnaka mayala, rafuzaku karazé, mayala, rafuzak karazé. Il faut mettre le point sur le i et ne te laisse pas faire. Aznaro courant. Marco naro mandala un problème, on va dire. Ça même, mes chéris, tsanaro zarek marol mandala un problème, on va dire. Yo amzof tonoizo. Donc, tout ce que je peux vous dire, c'est que anaro tompin mahera dignaro ndekrach dignaro yaretna au sein de votre couple. Rako faitano tizakano tizakan fono tizakan cerveau. Il te reste que partir en fait. Voilà. Tu pars pour avoir la paix mentale. Voilà. C'est la même chose. On a comme ce problème avec la famille. Dans la situation, ma chérie, il y a un mot qui s'appelle blocage. Il y a un mot qui s'appelle s'éloigner. Prendre sa distance. Ça, c'est des solutions. Jusqu'à nous avons ce problème avec les zankanot. Ça nous arrête dans la maison, mes chéris. Maroul nazat fait dans le problème avec les zankanot. Ça n'empêche pas d'aimer mes enfants. Ça n'empêche pas mes enfants de m'aimer. Donc, Raja bandalo vatikam fiainati